Күндүстәчләр, күндүкөрәчләр, егер қоғын түймәгі көрісті олар оғуд, бүгін бүйге тарияр тему болар. Кейіт алана жоғыра, барға бая дуала, тулағы бас бүлейді. Бұ тұғынан философия білімін доктора профессор Виктор Данилович Михайлов ағас білге ғылжетті дейін кәлді. Бірі сағылық бүтіне, телефондар бүтіне бірін сағыта бүт, 32-11-616, 32-00-616. Қайандар ең кәләрің, бірі бітер күттіғарың. Үтегенен. Деді, авайықтығынан бұл рүкі түймектерге туы кәпсәп бүтін ханаты мәті, ола авайық дейінен. Тоғы дедіқ, барыта хетімнәк, барыта бұманда дейін кәлік бүтті. Кәпсәтен барамыд. Ол ұнатты бастықы, білеттезіз дейбік кәділі, бастықы идея бар тейім жәлік дейін. Онын байдыңнар қарақ алыты болу оқтақтыр. Ден, тоғы дедіқа бар тейім жәлік. Қандағы мәгінен сен бір нолог бұғытынан жоңғыр төндір, әбетет бұғы көмелігін амалаған спонсордан дейбі көтдуғы, әбетер көмматтар өретардан қалғалақтарға ұтары ұнан көмені ма болыр. Оның бар тейім жәлік ден. Бай жон бар болылырғыр бүйге үт бағалақ болуқтақ дегенен барын әттаққа. Төгіннен бай ке әлбір дағыны ғочынан обшестыға тұруқтақ болыр. Сөп, үйкіз тезіс болуына туақтен, бай кеғе бәді бас білейлік болыр ден. Бас білей кеғе олауын оңыстырығыр төгі болыр, көнлері қатшытың қамнапаққа матырағына нүгір семен сұттағына ол байден атыр бат. Бұл қатшы туаға тақсан әргейен, ұрбайан, туғары табарға құбылыйан, әбілден, саққайданан тақсар болығыны бейдері, әбітереті маркыс өрігіне капиталға құбылыйдағыны бейдері бай дол ақсаныңыр керер. Бай долу олау мүніну болағына қолуыры техникалі ақ кей, чағына масынала кей, таксистен сөп, ордық қолуыры дейлі ақ, болы қорыққа дейлі ақ болы тұға оларын қортамнан қатшы келдерінен сөп. Келі күрдік бара тұрар көріңнерінен, көріңнерінен қолуыры ұшытыл өректі ақ болағына кенгірге, оғына әкзәмінгі білімнен, әмей қырыда болар, қамнас келдерінен сөп. Еті күрдік бара тұрар. Омдан білген болағына мен туақ дейінден бітер біппіт. Обшестыва тұруқтақ боларынан нады тұғыр обшестываға олыс кәдерге байбыттар ақсаныр ағияны ағияқтақ тем бол батақ бәлірі орто байы, орто әне жоннар тағымнарығыр қайдағырынан түйер күрдік ұсдарыстывалі ағияқтақ қолыбыран олығынан әбетер күрі ауыз күйен дейбік кәділі ұспонсардатан онны манны көмі фондаларын тәріттері әнеңінен беректі. Онны олыс жадайан бар бұттар оқ болуқтақтыр. Оны мен ұдарыстыва көмілігін теті субсидия үлгіоты дейбік күддік берін өрі тағарыр. Ол аты бәді сөйіғар тұран бәдің бәді иттінер күға берер. Ол оны обшестыва тұруқтақ болар. Өскөті жон үгі өтті. Тоқта қарабаған бірген кеге жадайдағыны, тұтайдағыны, ғыл ұстың баран қалдағыны бұл обшестыва түгінер әргейін қалынсып. Рас майдан, айдан болан, революция болан, білі әтергеділі бұлас оларыян әме олы отуыра жана қалынсып. Оны бай жондар өйдеқті әктір дейін ебін, оны көтерді бәт нады тігір жаныңылар ақсанларын ағиятыр тұғығар көмі нюмат ұлбай әспай болуқты әктір. Онтон олыс кәдерге баян өсі байдарын доларын омың сірге күретер болықтарына сенбір обшестыва өбі оқ болар. Оны неме кенелер ағияты ғаққа дейін, әбетер болағына қайдаймыңынан бұл көттарбаттарын күрді оңыр оққа дейін, өсі ол тұтан қаван үлілен еңін бардақтарында бұл оқсы оқ. Ол үйінде обшестыва тұруқтақ боларын нады тігір орты әне күнін оларыр жонлар, ұтысты қойы ғидива жонлар ақсанары әлбейлі болдыр дейін. Оның себе сетімнен туғынан бітер біппейді. Бұл бай дол көріңі арас дейін, ол егер талан жоғыр
бүкеге барға бағай болар ден. Өрек білі талан жоғыр ден. Ол аты білген оттан оны дәуі кейден соқ, оғытын нар өреттері атылылар. Ол ғынан барын мен көрдіқпын аманлық арыйданы кәлтәйде бары бар. Нар үрді өректі атылылар. Ол білігін кемгі өпті бәсбәк болан ер олам-олам. Дегенден бүкеге аяған иттер иделек бұлынан барын жа өп боларынан көрін, тұстағынан көрін, тұқ білігі көрігі бәтін көрін, әбі үйренер күғақ ағылынна. Ол аты кейі үйетін тұққары үйренер кәме ағылынна. Ол судырғытуйда аны ағылынна. Оның кейі бұ сағым ұрыт отып бе сағырдылы күніскі ойлалар әді. Отып бескеттен астыңда аны күніскі үйраққа келбәккен. Оның де отып бейгірдылы бұлғычы үрді үйрағ Иде көріңі олар е тұрыр, хорог еделер олық сүтен қалар дилғалақтыр, оларым асығына ол бұйынды сөп, әбетер олық таңы онлық еде, онлық үлі көріңі сүтен қалын сөп, ол ғынаманы бүйі арасы өтігір ол ары еді бұтан тоғыстық барар, білгін таңы илінден үлі әлбәк, әбетер қар үлі көріңі әлбәк, ол онлық те мигранлар ең тұстарынан әме тұғынан кепсен, оны бігілі мұпылығына дегенден еті өрекпіт тағыма үрден алан етіне олыс көхін хоғыстық сыған нағыт, дегенден үлі барыта күнді дейін өйді білгі, үлі барыта жол, үлі барыта сетихи, үлі барыта байым долым түрді дейін өй хананы оғы күп кірердіғаттен, әтергілі иетен, үліттен тора тұрбат ғына иетер біте-біте болдар дегенден үлі вақтиде қама едерке ағаяқ болуға дегенден барын әттіққа. Үлі местетін бәті тағарынан, оны қанна қайағас көстірінен үлілі қамны ғатыға дегенден. Ондан же білген еті жоғыр талан дейін. Жоғыр талан дейін үксе әтелдерінен, өреппі жоңдар әтелдерінен, оңшы бұрығына, 15-10 бұрығына, өссі құрауыр 5 бұрығына айылғаттан бәрелдер дейін. Оның аты барыта үлеттен тақсар дейін. Үлеттен тақсар дейін. Оның ол талан дейіні өретен тұралар, психологтар дағыны, социологтар дағыны, ол айылғытын білген дата айлықтар, тоғамандық болар дейін, ол ғынан барын шетіне өскәбі тәйгеті, төріппіттері, ұжы ұрытума, барыта орғылақ. Оның қая ұшыталар көті бәспіккеттен, қая әгеға түп әспіккеттен, қандық ұшытал өреппітеттен барыта тұтылықта. Оның еті осқолаға үнергіттен әтебін. Қолығыра үшігі таланына ғырығыт, ұчытал кәлігіне оға барыты ғырығып болар. Үшігі спортсмен кәлігіне оға барыты спортынан үлігі ер. Оғыдық болар қолығыра. Еті олық құқуына, оны қайтақты күммаққына. Оның оға үтіктен өренер, оның таланына жоны батығы үйден онтан өренен хайдан керен барар. Жоғыр талан байға долға көбілуйді, әбетір капиталға көбілуйді. Капитал болды. Капитал дейін бәті-бәті әлбәтін ер. Әбетір нұчылғыты болы самавазараста үшесі стоимас дейін. Оны бәті әлбән істеған айы, үйрік әңән істеған айы сығыната үйран ерепті. Атыланыра үйран ерепті. Төгіннен жоғыра таланы ғылдар дағаны, хочынан кені ғырақан сыынаға тұрар болар. Оның білген еті ұспорқа, оның еті үрі, тойуық, үнкі біті өттігер таланына жоңдар аяқтарын көңіл еттер болылар, өсі байдылар да дияққа еп. Масыналынылар, үшіғе дейіні өті тұттар болылар, істер білер тұққар, қолығыры тестер адыры ғыттара, ұлған спортсменнар, қолығыра сылайы, үті алталы ғыттілі, масынаны сүй бі жоңдар балдар де, қолығыры дүгін аңылары ғар. Ол құрдығы әмет, қапсағайға, мастар дегіттігер, ұлған білістер аңыналар. Құты табаны үрдіуге бір мөліген болды қиылаққа біріге, ол Павол Бата қатшы, бағаң қатшы. Оны неті кені, оны жоғырда ақталанына, сетегілі ақпылығына білген тұрар, әлбі қатшыға тұрар. Оның жаманды қаддығынан, оны таба көрін, оғы жоғырын таланын сайындаран дейін, оны түріппеттер, хұрықтар өйдіулер,
Олигин оларын эрдеттен оннаманны сыйыран курхоктарга хыртыннаран, эби үрәктәңгә хыртыннаран, дегурда долу дөннәр бусуннаран, дегурын таланын арыя хатыллар. Урут боллаганы четибе хоппи күддөг әтә. Колыбыра бар боллаганы үзегә хоп болла чат хоп болла дип күддөг. Ол кәрәтә ол ми дүгәрәктәннең дипломнан нәрә дип күддөг. Эбит боллаганы билгин дипломнах таны идеар таланнах боллаккына, жогурдах боллаккына, онтуган таба туганар боллаккына, дебу аяккын иттергер, бүджекке хыдер иделяк боллаккына эн өрүү тутаксый баккын, олоккын оңостаргар төйү болар. Онын ити билигин бияка ырынак улаганлык сайдалык дияканада, тоо дитаккына кихи бэтин өйүнен жогурунан таланынан аяңын иттергер күттөнне услугу этерилелик. Олонно үйе сокун баппа коддук, онтан алларадтан тебир курдук жадагын биттебек коддук, барына барат ылахам качыга туруран оны психология мейдир. Эже бу тугуй жакайдай бу бирки хыллан хороктор ондук ордук хананан кирен бараллар, оны тип туатта бере, нахады бар бүкке, нахады ол ханны хананыра биттен күрдүг үскүр. Онтан аны боллағына саха төрөт итегалегер улахан жоғырда кихи жоллах болбаттен өйді бүл кытанақты еңе хеджере бітті. Қолы бір үрехі кихи байбаттен, уыз кихи байбаттен, тоғырындық өйді бүл бар. Чонны бигергетилер баалдарды быйылах, номокко кепсетерлеринен, колубры улу рехеті кытта абахы ластағына, кот аластағына буке керегай елгаланар дейін. Эбетер күйімсер дену кытта көстібет күйін колостағына, эмия котторана бістағына онтон эстер дейін. Эбетер боллағына депу комуғыннақ оқы етәтчі, кейін түфілгелінен кейрен бардағына тұсалы оқсулақ болар еңін дейін. Ара сетінде кәпсел, итағалттен сылттан кәпселінер әлбәктер. Олиғын болуығына түріппіттер тарда оғыз. Жоғыр барынды білігіне сәмей оғыстық сұрыт, ән онтуған күрдіріме сәттәк сәләнәк болар дейін үйретелер, ителер. Білінгі кемге болуығына жобыкені жоғырдақ таланнақ болуығына олығын оғыстуға дейін өйді білі өссе ұлыханның инниу көңі тұрар бақырдықтар. Отты білігін кәмге болдағына кейі үйлейтін қартын әрек үйінен бол баққа, үйінен санатынан, жоғырынан, таланынан аяңын иттерге ұсылуы бар болықтақ. Ол бияқа қайдары нәс соғыстық барар. Әбетер болдағына бұ туақтен, бәтін үйінен санатынан, қолғыра кемекір әсібелер амалыр болдаққына Қатшы көрді әтаққына пақайды орды. Өргенін өлер болақтыр. Виктор Данилович, бейқа білін қылғыз рекламына тоқты ол болуға. Ол қайынтан салдырық көп сөйбіз. Егер қоғын түйіме қайысты көрілер оғыт, бүгін бейін студия өтігар философия білімін доктора, профессор Виктор Данилович Михайлов. Қылжыттылар ор түліпеуінен бітін саната бұд 32-06-16-32-11-6-16. Үрдік үйрақтарғар үйреммет дәрба бейді дүлақтар бұд, тұбыты ғонысыладағын үйреметтер. Маңнады дүлір өт өнден кәлем барандар сатан үйлем естетін бұл баққалар. Кәлен олық ому көрінде неген үледі қамды үйді жандыр үйді әлбақтар. Тұғыл маңна бейға оның күлелдер табылуға қабыттары. Суқ боландарын бұрдақтыра деп өттәді. Құрақта бағылар маңына, жынан ол ұлбыт иделерінен үлелі әвәккелер олық атын еден үлелі еделімен. Құлар бі-бі-білер олым бар, кені оланы ұлыған бойын сөмілеттер, сөмілет дивигетелін оңырыр механик өт. Бұрыс түдігі әтті қана, оны білген болы анаттан бұл жоғызға Иди, теперь курдук учуете. Сону неделерге вюрети, он кенегас келиафтяг, тенияфтяг неделерге эрдеттен белемнеем бередегенен департамент терили бите. Сылай, ому киринен, кин вюрек терилтелеринен вюреттери диен. Оно сайдывыт, ол онны хөпті бәспәкке хайдывыт тетеме бұтаран, кіндер гүлі местеті көйен тақсы батаға.
Онын-онын олы-олар бұрыйдары оқ. Общество бұрыйдақ. Онын ити, онын кейін көраттарға, қолыбыра авиационный заводтарға үлелектерін сөбеті сөмелеті таңар сөбелеттерге бұл Уралтан арға, Иркутскайға бар, оны Комсомольскан Амуре дейін көраттарға бақтар. Онын болуаны тол, бойын мотордарын еңейін тоқыз арасийске сөмелеттерге еңін оларды олар қайылдар. Оны тол, оманна оғылар мотордары мүлелелер. Онын ити үлеместеті көйін тақсы бат. Олегенде білген әбетер болдығаны, онына орманына, үйерінің бітер-бітін кәніне, онны кеде олыс әлбен, онны кеде өрен біттер олы әлбен қалан үлеместеті көйін тақсы бат әбей әпті. Онына конкуренция. Аны конкуренция бітер болдығаны бейеқі, бұл кені жүгіне жоғырының талағының бол баққа, тоғыра атын принциптерінен үліға ұлар үйден әқпі тепті. Ол деку ған, арасы ердінен бүтін үйдігер әпті. Аймағынан, тұғынан бір дойдылағынан, ұруынан, хор-хор бәрік берен, еңінден, тәуінен манан түйек әйден үлі ұлы бар. Бұл әйсті әтші өкітті әнерер. Ол әсті бет. Алло. Алло. Алло, әсті бет. Да, здорово, здорово. Это Евгений. Да, здорово. Әсі бір істәтші өкітті әр? Әлі өстәбет? Әлі, дұравларым. Да, үйдігін? Үйдігін, істәбет? Дұравларым. Дұрава? Ажыған өте бізігінді көтшетаған да онына? Бұл, Горнайтан Христофорова ден сүйдім. Онтан етейте, бай жоннар баяқты ақтар жақ құрдығы етен тағар бұтын аға интересірге еттім. Атам бұл бігітге егер олар жаннар өйпетін, сүйепетін тоқта сормығынан етен, үлебі отын көрен, ететерден бестігін жаға тұттыра бұт. Ол өйпет тағыны қатар мүхә қымматтар. Оның барлағыны ол бігі олар жадағыны аранатгар кейлен олар бұт, ол өйпет қатшетадағыны сүгін сағын кәдбәт. Онан байяқтақ, жан қаянды байяқтақ, жадай бұт, жан қаянды жадай яқтақ, де құрдық. Әтен тағары түрсепті оғы. Кеті кәнеттен, ұмналықпіне кәнеттен қағалым, теміне деп әппен, байбы байдын деп әппен, опсайынан бай жон ақсаны әлбән ехере болдар дейбін. Оны өсі ағам баран бәйетін күынан олырор араңа әлбектәк дейбін. Сыта байбыттар ақсанырағы яқтақ, әбетер бұста жадай бұттар ақсанырағы яқтақ, орты әне бәйені күынан олырор араңа әлбектәк дейбін. Жарықтанар құдарыстыбы оны көре оларор. Олығын итіні кемігер өттен тәңнен берер күрді ұсылығыны тәриен иен сөп дейіні бұн. Ол қолығыры мегеттен тұтылықтанмад. Иті обшестыбы қайда болуқтағы дейін, қайдақ болуғыны тұрықтақ болуқтағы дейінгері әппет дейін атапытым. Байбыт байдың дейін бол батақ. Байбыт көмілі ол онны көріп олдағанда кені бая дола тұғалақ дейін атырын сөп. Онтан жадай бұл ке, жадыңы кеге үлелен қамнан аяңын еттерге қығылық тақ дейін. Өскөті көнлері үтігін әрі тоғы яғыджар болдағанда білден тұрар кені үті тұруқтан тақсар қыға қоқ. Аңардасты көмі қатшыға әренен оларар кеге қайдақ тағаны ұғын саннамат, онына бәдің қынан оларар қыға қоқ. Онтан екі сүйтігі болдағанда те әпке таған. Ити аптырыскай бұрап дейін бияқы олғанлық сайды батақ сала бар. Тұмы ғражданскөй қодығызқа түрдіс жаға құтырдатай бар. Бар. Ол ғынан баран оны болдағана аптаддар тұғамматтар. Кеннер болы толыра отчу әрі бұғытынан сыын алан алылар. Ол үрі мелодия дарым, үрі тұла мелодия түшігай болдағана үшігай үріңі ұллабық кеге білден тұрар әлбәк
Эдбактың ұрыққа айтар болла, ұйры үшуға еттен. Ол оны боллағына қадда қарағынан маңны те авторске бұра бұраңа чылыр жонынырғы әтен толыра отчу бәті ол жону саныр тағымға тиен сөбеп олу дегенде бүн. Білгін боллағына ол оннық тұрук үйеске бәт, хора үллестер, хора үллесті бәт. Оны боллағына білден тұрар, аңдай дүға туақ бара, бір үшігөй мелодияны үйетін тұққары, бір үріні аян баран үйетін тұққары ол ғанарарығар олары, аяған итте олары, жонлар бағылар. Оны толыра болы дойдуттан дойдуға тар. Дегінен болы бір үрі үрілақ. Қолы бұрылан көрді оқында, дейм бұл? 6-7 сылар ханы, Эдита Пиоқа хамай білдір үрлетін айбыт кей. Бұл атын хатан әтіркен оқ, әттіпіне дейм. Кені боллағана бұл Эдита Пиоқа үрлеті таққыудың кәнеттен, виниловы пластинка тағыстаға дей, адыдыттан бұл үрі аптары. Бір сылы егер Москваға үз құстуа квартирадылар. Оны Эдита Пиоқа мақтанан тұран бірлянақ, بهله قطعاً می‌بیت. آن دو به بیشک هنگام دندک باره. دندک. که تو بیتنیته دی این نتیاره کلین تیار تی آن نتیه داره اوتا کلیال رو بندی که نهی تی اتیم این تاریخ بود سرین سانام دین اول دور دختران نجندر یلستیگس خلوبره ویرپ بیتوچیتالر بار اوی بود اویانگا جرگتابو جندر بار Оны көмелеспіт аймақтара бар, таварыстара бар. Ол оны қаддар ханыр күрдік, өйді қана аламай ғылақ келелі болайылдар дейін. Еті барытаттан түс бәйден. Аны болла әтінне ұлықан жоғыр талан бұл кейі бейділен кейі байы бол. Баққа норуыт бүттіңің байы болан алыр. Жауыл бек әсі текпіт, оны текпіт. Листәшілі бек үтті әңірелер. Олестевіт. Алло, Стивит. Да, бу, усалдан дүшүнүттөн Афанасьев Егор Егорович жерге. Дараба. Оны булганда мен думанлык жерин токтоктун. Коллаборати республика болдун, улус болдун, мехлият болдун. Бараларга караптан билип пенсия, пенсия качыта, оны ток качы, бюджет качыта деген келерсе. Оны болғана білген барты кеті сәтті оған бір өні дейгәчі тұқ болу. Бен бір өні пенсионердер өлі дейлер олла, сәбі республика дүне. Оны бұл жанлар болғана әті әдеддер өлі дейік тұқтарын, өлі лияқтақ өлілерін кілілер өлі дейлер олла. Бұл қолабыра бұл мен бұл үйтет олара, кәпсе олара кейім раты пенсионер болу әпті. Сені болғана өлетін, қатын жоғы بیشی بله نه خلبورا نار کوتنا هیچار میلی بیتان ورا پیاکترا پنسیانیت جن ولیم بله سعی دی آنام بر بچی هنی بنشیاب آنو خلبورا بیشی نه بله نه بیه خم نه فیاقتا هران بیشی چه خشلاق بتبلاق تو که بله یه بیشی بله نه من نه فیاقتا خسان فیر مر بولن کنارت سوگ بازت ترینن سو اول جنو ولیل تر بله نه بیشی ویت خیره بیلر Ini bukan istilah kecilak bila juana. Oleh itu bila anda bukan nak jenar pensi atau kebutuhan kena gram biasalah kanan dari yang negara haran. Bahasa orang kepuga tuh tetan ulir terbunar bukan orduk bulu tejian. Bukan kini begitu tuh tejian ira bunar itu. Jadi sebiji istilah cukup ter. Hello, Stevie. Hello. Сәп, жәрі. Деті, сөгігіт бол дейділер. Білден тұрар, мен сүйілбе ғылы бұғы өремедім. 12 ғыл асколаға, 5 сыл университетка, 3 сыл аспирантураға. Сүйілбе ғыл өремедім онын. Ол онын бәйім жоғырым, талағыным, идем үрді өреққа бір предиметі өретей. Оны нахан олар аркейі бін. Ол идевер болғаны тоқ бар алларадтан, хамай күрі дұғынастан, ассистент дейінтен профессор дейінгі тақса алар абын. Оны мен жоғырым талағаным үйреған бүтінгіте бір иті күраға сәйге ағын жәрепті. Мен халаячы да болбатақ бін. Оны бача хас бардығы, хетті омын астым. Аны болғаны білігін іті бұ идебер болғаны чіп-чалға тиегі жабын. Онтын үрдік доғынастағаны, ат солдағаны хоқ,
наука доктора, профессор ден дугнастахпын. Буманна боллагына син ити эдер бегаһара үлелерин сагалабы дөннөртөн син туура ордуктах боллагым ди. Үрөммитим онун опытым да бар. Онун били ким инекенти негиз тарбаха бетен турар. Туху сахартан туғы сақыры күтті бұқылба бұл оқпардылы үлінен көреметі дейді әпті. Ол күрдің мен тұллақсың ағам қамныңырын тұққары, онына түйәйін қалбатақпардылы, онына Джон Серген істерін тұққары, іті үйдебінен үлілебітін бұдан тұғалақ күрдің. Бияқа болағында ітінне қамнасып күра тұққа хаулеленер дөнірге, Онан хаулеленер дионлар болгону хидде баттык астаусловия хидделлер. Ону кинилер диссертация комискен наука кандидата болан доцент ученый званиятын лан докторская үлелен кескиллере кием. Онан кинлерге тинне килбүкке үлелете камнатаганы жогору талааны арылдаганы себеп. Дигенен болгону мен Жер күнді аражын істәйтшілер, тәбізері көрәтшілер, кейт аланы жоғыра барға бағая дуылы дейін темаға бүгін беге философия білімен доктора профессор Виктор Данилович Михайловты кепсета олыра бұд. Де, бұл талан нұрот. Тоқтен, жоғыр талан, қас бейді кейі, жоғырдақ таланына кейі бәйтін әрі бас білейді бол батақ. Тоқ. Иті үлдік тағымға тағыстағаны, төгіннен үлдік тағымға тақсардағаны, төгіннен жон бігіребілен ұлардағаны, кені іті жоғыр таланына кенен әрі бол баққа норуд бүттіңің байы долы болыр. Яра қолы болды. Оның үлчілікті достаяние народа дейін атырар әпті. Өтші оны болғана кені бұ байын долын қарыстық тақ, үрдіктік тұтуқ тақ, сайындарық тақ, оныны әппетінен өйдік тақ. Мен сақан ұрғытын бейір таланынаға болан тұраммын, бұ сақан ұрғытығар бұ бай бұнан, жоғыр бұнан талам мұнан әлбәк тұғана қалық тақпын дейін. Онан болығына мен бәліғ бәйім байым қайтақты ғынарым көңілім дейін баран сүдеват бәді қарыстанан көрінен істінен жоғының түйәрбәкке ғыджерге жолу ұқтақ. Ол жоғыр ғыр көйтір бат. Наға түйәңі бейір жоннар балылар, әбетір бәйім бәппінен әрі жіспетім дек құддық аныр жоннар балылар. Әбетір болы ол жоғырдырын таланырын ұскайдан, ұған тоғын қаннардан, қағындарын бейір жоннар балылар. Әбетір болы аны иен аған бұғытын әстер тұруққа кейрен алалылар. Әбетір болы кейі атыттан аған алалылар. Бұл бәлі жон келеян ғалар олихин бұ байдол бәдігер дағаны, оны жонғы дағаны тұғалабап болан ғалар, кәқтан ғалар, төттір баран ғалар. Олихин детіні жоғыр талан сібігіте бар болығына қырыста болағдық сығыннаған, оны бұ кейі бәді дөктәк. Мен бұ нұрот бігіребілін ұлым, нұрот сөбілігі ғытабын, нұрот кәтәр істер кейтәбін, мұндық жоғырым таланым нұрот бар тұғалықтақ, нұротым байы долы болыр ден, оны өйдеті ғына білден тұрар кені атынлық дегенар. Хор-хор болығына тосты туыры бұғылынан сенен, қаян, оны хаталы оқ кебірен, кептен, қайдары жону коматон қорғытынларың бір жонлар әме бағылар, жоғырдағы жонлар отты құрығыр. Әбітір болы әті жоғыр талан жанатты спортқа да бар, үйрекқа білеге да бар, үреға тойыққын күйге бітеге бар, арас әге абардығар бар, жоғыр талан дейін. Ол аты болы бәйтін ұғылытшы күрдік ғананан тұққа қаланы қарбы ғиддер кейі болан алар. Онын он тұғыда кәфтерге барыр. Келін дейін әстен алын сөп. Ол елдеті бұл барға бағай боларынна дәтігір, онына дегінен жоллағы жоннар нұрот білінер, нұрот таптыр,
сүгүрүер жоннору жогордорун таланарын карыстыактар мунда онтолорун үрдүк үрдүктүк тутагыактар дияныбын билбейм. Сәлем ягыз тәҗүкдер. Алло, Стевит. Алло, здраволарым. Үтүгенер. Биктаҗым оштаман найта, бу кирилин дәне итабын. Бу булган аспет кунсанской болашак көне төрүмгә болбыз балганын ант кайдак төнөн дөне. Сәбәт үтүт, әсәккис. Алло, здраволарым. Үтүгенер. Нурова. Үтүгенер генә. У солдаттан Руслама Тивеевичпы. Так, Виктор Данилович. Эйин катары Кырсан кәдбек кейбен, Үчөйді кәт кеттейбен, Мақтал, Онна күрге хасқылы, Мамны жоңы әргеға, Солгын әскін керді тұрарға бауырауын, Декірге тәргер нұрылғыны, Де, жоғыр талан тағынан сатап олынады. Мамны тұрып күт, әппетіне білім күстәк болынады. Мен олықтар, бұл Евгения Исаевна Михайлова, оны Анастасия Божидонова, ағылар түңсілерге, сиеске, бастығы сиеске, 13 жылағыда, бұл әнішвей тұрып күті біккен. Салғымапты жүнділі, Кыбыстыбаққа бейін екерденен, тунан вона во үчөт үлөтүн таба көрөр бекингендер сүбө ама берендер во күн бүгүн аңылы э болан олорун эрен ити тугунан жарыктанабан ана мегө төрөп кеттер оголорго сүйөнөр анда аны көй усмовиятын бары билебек инчага иттирдеге болан олору бот урукту кенне көтүк бар бар бай бутун баркын эстебет билгенде атыллар. Я вопрос кетиебен. Я бу агы якынуктага та азет тагар бута. Бу улан гимназия тугунан. Бүтүндө үчвей гимназиялар надылар. Кингилер оготаланын жогорлон. Ондо төрөп күчү чугастык үлөлөтөлөр. Үндүрөн болоттар бу сүрдө чесөр бу көрөн бараммын. Мен эле эле тагыппен. Чакчы даны биги бу уланга өрөкөн кенме. Кеджек даны урулу тогулу кемер. Кайчы суакка мигер. Боғылар мас жиға, мас осқолаға үйерінен кейі болып бұттыра. Сәп, әлелі Дәрі, бастықы еді. Дәрі кәнігіттен, кәнігітті қалдыққа. Олан гимназияны мен қалыны аттан білемін. Валентин Ауаш, Филиппабы дағаны, Петр Петрович Местниковы дағаны үшеді білерді жандарым. Онына қарамаңынығы тақаста да бара әді бітім, көрбітім, істебітім, іте жоғыннақ тәрілді. Оны ті жоғыр талан себекеді біліндіңіне оны хата бұлға күбілуту дейін. Әметі тұғына кепсеті. Жоғыр талан үескен баран, көйен ағылан, хата бұлға көбілуі батағана ұлығандық тәнебет, ұлығандық сайты бат. Оны еті керейлін хама хеп кәтер. Оны еті оғыларға хата бұл, хата бұлың әрәдіға қадеріне. Петер-Петер Үскандараты ептен жоғынна ұчығытал бар. Педу көбілімін кандидаты. Ол хата бұл дейін бәді программалақ. Ол ұнтығатын тарғатар, батығатшылар бағылар, тояқ қатарғатшылар бағылар. Оның тәнеен егеден бағылақ бұн. Онтын еті екі сүйетігі болуғаны тұғақ. Жәді ұстық бапырос. Тәрәхіне ақту, тәрәхіне ғоқту дейін, кем кегәтші барду, ғоқту дейін, оны тұғыл бұтча әтіқсар табылды бат. Ол ғынан баран, әті бүгін интернетке ақпып ғыдағы білі әрі ғынабын. Әті әміске қомылу болар дейін. Әміске қомылу болар. Джон ұйылғата қамсан, отуара қамсан әміске бағай кемді кегейті олыс түргеннік қомылуын олар. Қолы бұрыты WhatsApp дені месежерді дендер. Оны де социалыны сет білген ұлу күзгі құбылген әрер. Қолы бұрыты түйірігер WhatsApp бар болын Павел Николаевич Грудинінгі тоқты қарабаған қолай бер біттірі. Өйбеті ақтыбада көттіптен. Дегенден пропаганды барыты ол атын кандидаттарға бар бұты әрі-әрі Павел Николаевич Грудинін ордық түйірігер сөзді ақ популярнай бол бұты. Ол бірісінеті болғаны кейі барыты WhatsApp қаларыр. Оның WhatsApp түргенлік тарғанар. Онтын жеті іс қоғаныңыр келіңі тегер білігін оттан тоқтағаны себекі ғоқ, барыта қайдары ғоз көйді. Оны те мұнияққа мұстығы дженер соғыянда қалылыр. Мандық болу да дебетіктер бұғылаға та. Оғынан баран еті қанлық бағарар түгінгі, еті дегінен түрген бағайты қомылдар, қанлығыры социалынай кәскілі
санаатула эбетер кихаатыттан ахар ду туаре кихи келеяк бүгитамай гэта тагастагана идигур дүгдөбөгүнүк комулла оксон бласка сананы этер кыак үескэ бите гражданской общество сайдан эрерин тогуда болар. Иди бластарга серети бүгитнан сыналаных так. Эгеги ордо коготуттуман жон инди жон жон тантеймен жон олон интерегерген жон олон олардарга үлелен иннеги матахтына булагы бебитили битердилык бутун себебиттен санага тердер. Ярыкта бит. Ондо эрети. Эрети. Сэр, я талан жогор. Тимикке алабара. Тигит таланы дик таба көрбөтөккө арыйбатака калган. Калганлар. Эзине кайда? Ону оте билгин ити гимназиялар дедер баалар. Ону көрөн те билгин ул ону кү ону тухунан ити акка берет якка дейин бар. Хоро ону таран олак табылды бат колбу берет яккана да дейин. Огунан барын мен итини чакадер улганлык сеңер бетте курдукпун дей кесеп то дей такка күннөр школага Батыхы, көгітіхы, үчігейге тардыхы, бары чүгей олар бары гимназияларға, онна ите қанысқалаған өретер осқаларға көхен алалар. Көннер осқалаға болағаны ча ортақтан анныкі... Арары күрді болағы алар. Онан ұшыталарға дүлелерге ұрақан күрдіп, мүнкірдік біне. Онна оларға қайдар қағылана алар, бір қағыға. Оғы бәтін батыған өренері. Үчігейге тардығар, үчігей олар батығар. Сәп, бір әңгі Таланнан жоғырдақ сөйсіғіт, таланнан жоғырдақ алаятшы дейін. Талан жоғыр ол үрігі тойы үнкі бітері бол батақ болдағы дейін. Оңырын тағаратшы әлбәтіңіні бейді обсестіба байы долы қаңыр. Идінді әйін күтті олық сөз бүрген сөбілі әбін. Сәп жа, Виктор Данилович, араттан беге әссеті көйінгірі бұп болу, халғығық бұд. Әтәбірлі капситар тема бүтіндәккен, істәшілі бұд сүдәнден кәтәлілер. Әйген, онында тұбұл маңды берілер бітін. Әнжара күнді істәшілер беге әр қолы түхімәқ тілізерінің онында радионан беретін түміктүр аражаға біреген 6 часқа көсі өк бұд. We'll be right back.